ใช่ไหม ใช่ สวัสดีทุกคน วันนี้ทำเจาะรูใช่ไหม ใช่เจาะรูแผ่นไม้อ่ะ เจาะรูแผ่นไม้แผ่นไม้คืออะไร เนี่ยวูดเนี่ย แผ่นไม้ wood เจาะรูแผ่นไม้ Why you not good Can I use your foot? easy I can. I mean, I gotta reach a long way with my foot too. Wait, I think I gotta do it with my hands. I can't even put my foot as well as I think I can. do something you can do อ่ะ In the wrong place. Hang on. Eat me. Wait. That'll work. Not too far over to the right, but it'll work. เสร็จแล้วไหม My fit. Let me eat. Have one more side. เสร็จแล้ว อุ๊ย